Pociąg Intercity Jeziorak do stacji Olsztyn Główny przez stację Gniezno, Inowrocław, Tor Główny i Łała Główna stoi na torze 6 przy peronie 2. Pociąg odjeżdża jest rezerwacją miejsc. Wagony 9, 10 znajdują się na początku składu, 11, 12 w środku składu, 13, 14 na końcu składu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:52. Pociąg Intercity Jeziorak do stacji Olsztyn Główny